What's up guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorry lah, tadi tidak perasan sebab saya terlalu addicted dengan game yang begitu tular di Instagram dan WhatsApp. Game apa tuh? Game bingo yang sering kita mainkan. Jadi, saya terfikir daripada saya balik-balik main menggunakan template orang, apa kata saya buat template saya sendiri dan share dengan orang lain. Nak tahu bagaimana? Jom ikuti video ini. Okay, so how to make a bingo template? Okay, firstly kita akan coba try di PC. Caranya sangat mudah. Just buka Google and then type Canva dan masuk ke dalam laman tersebut. Sekiranya Anda belum ada account Canva, Anda boleh buat login dulu, sign up dulu dalam account Anda, and then as you can see, actually Canva ini ialah sejenis apps untuk buat poster. Okay. Jadi untuk membuat template bingo, Anda hanya perlu type bingo template. And as you can see, ada banyak sangat bingo template di sini yang free. So, mana yang sesuai dengan keinginan Anda hanya perlu tekan. Dan di sini Anda boleh edit sendiri background, music, text, dan fotos untuk Anda punya template. Jadi kalau Anda just mau edit, Anda just perlu klik dan tukar. Sebab ini sudah ada template-nya, jadi Anda just perlu tukar-tukar sahaja. Sama juga seperti yang berada dalam sini, Anda just perlu type dan tukar perkataan yang terdapat di situ dan selesaikan mengikut kreativiti Anda masing-masing. So, this is mine yang saya saja. Jadi Anda jangan lupa coba try one. And untuk additional setting macam tulisan, just klik. Boleh edit tulisan sini, boleh edit font macam biasa, size, dan juga yang sejenis dengannya. So, setelah Anda siap, Anda just perlu tekan download. Tunggu, desain kita telah diberikan. As you can see, kita just show in folder. Dan inilah template bingo yang telah saya hasilkan. Jadi, jangan lupa Anda boleh share dengan orang lain cara untuk membuat. Okay? Good luck! So, sekarang kita teruskan lagi how to make a bingo template in your device, di phone masing-masing. Kalau macam tadi kita just search www.canva.com di Google Chrome. So kalau kita pakai phone, kita boleh just install apps dia di dalam Play Store. So just search Canva and then saya sudah download, jadi just open. Jadi macam tadi juga kita just search bingo template. And then, tada, sangat banyak bingo template di sini.
So kita boleh pilih satu, and then tap edit, and tap something to start editing. And then finish it until semua sudah diselesaikan. And then Anda hanya perlu tekan butang save. Save as image. Okay. Go to your home page. So this is my design about testing template maybe. Dan jangan lupa share template Anda kepada semua orang sama ada melalui Instagram ataupun WhatsApp, and then viralkan template tersebut. Selamat mencoba. Okay guys, so macam mana? Senang kan mau buatnya? Ya betul lah, mungkin boleh juga pakai PowerPoint dan lain-lain. Tapi apps yang saya recommend tadi telah menyediakan template dan tinggal diisi sahaja. Jadi jangan lupa try di rumah dan share dengan kawan-kawan. Oke? Manfaatkan cuti Anda